Apa nih bro, lah lakukan deh. Oh, ngomong. Bodoh. Segitiga. Ya. Pakai ya. Pakai ya. Bang, jualan apaan bang? Ini teh gelas bang. Oh, satu berapa bang? 2000. 2000. Kalau tiga berapa bang? 3000 cenggo. Oh, bisa goceng nggak bang? Ah, buat lu murah, buat gadis. Boleh ya. Hmm. Oke deh bang. Ya, maaf ya, siapa nih? Dik, namanya? Bang, sedotannya bang. Jualan nggak ada sedotan. Bukan. Apa namanya? Ida Rahayi. Hah? Siapa anak Iya, siapa? gila. Oh, anak dari Devi. Devi tahu nggak? Yang mana? Artis India. Oh iya. Yang kuc-kuc ya, hai. Itu dia. Iya. Oh. Adalah ya, adalah. Udah pada ngopi belum? Belum. Udah baik. Kopinya habis. Lu jangan situ ya. Main di. Apa gua sini? Tuh, sana. Mat, tukang asongan kok masuk? Bagaimana ini? Aduh. Bang, ini teh gelas. Ada yang bekung nggak mas? Ada batu. Batu mau. Sini. Mas. Tuh, kalian di belakang udah. Ini. Lo. Gua lagi sibuk. Udah habis bang. Muka gua no ini. Udah habis belum dagangnya bang? Lu masih ada ini? Masih berapa lagi bang? Ya sekitar 20 lagi ada. Banyak bener bang. Ya makanya nih. Bantuin dong. Muka gua no sono no. Udah ya. Gua dari YouTube nih. Iya.